ero ngori ona ruite no egente bibyo wasere bina bingo chigukana. Yes, sababu tegerera montegerere egento kira ekanene sawa egento kira ekanene na ende egento kire gyo kumingiringa abakristo na bubago sabesere imono. Aya sawa nyesabe onye tumaiti esero neri yaki esero neri yaki ebori ngobora ibwao obo kristo bwao na nyasao ngakibore kibasa na kiechi moko iberwa kibasa kia ibuiga mwareterwa mwakwa rinde mambe mwa kachikura mutamanyiti obo ibyo buna buntagete goteneni nkyo kagereta abantu abako yura kibese ikinyingega mbura bayibeiga kikura kigoika babae abantu buna muligeretiga mwakere kura o kikoboka na enda agendere gokoibira ekina kiegenteka mongo cha guteneni ngaka onye mogo cha kobanjara na ara ibona ayo mbia mono. Thank you.